mienh gox loz saeng sieqv dorn dauh dauh aac, mv gaengh taux yie siang-hnyangx mv baac janx nyei siang-hnyangx daaih taux aqv. Jiex liuz janx nyei siang-hnyangx mv duqv jiex mbuo nyei, jiex liuz mbuo nyei se zanc, jiex liuz janx nyei siang-hnyangx duqv mbuo nyei, dauh dauh naaic fingx dauh dauh naaic sopv dauh dauh mbuo nyei mbuo nyanc aac. Naaic bangc naaic mbuo tov ninh mbuo tengx mbuo morpc dangh mbuo nyei wuov certificate bun mbuo nyei community leader yiem naaiv duqv tengx mbuo zoux gong, zoux naaiv nzaangc, zoux daaih saeng, zoux volunteer, tengx mbuo daaih naaiv diex hnyangx-geh hnoi, ih hnoi dangv nor zinh ndaangc bun ninh mbuo i buo dauh biei dauh, biei loh jienh bouv aac, daaih tengx dangh mbuo bun dangh deix ga'naaiv aac.